Yemerunge Chinka Kichonsi Ndizi TV Obwensu. Spexels Opticians abubale sikliniki kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti ayemo enoti isano marakabire enoti ayemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Umurubiri ukubwatia nigo kurigereriwa nebigori byonsi. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye no menya tengabaito otetunde baba ngaye tengakelito ke moiwe. Umonchu muligeri bono asenchera ya bena naende asomo kubiyega tiyankoliganya somurobelyo muboke gima kera to kuligereria igoro yeke Gusii tuyimanyege korobuna kyarengati ebintu binde binge ekera to kuligere chimbone chinsoni Omogusii mwanyagetinge umuntu lengo mungaini kera wonto kuligereriga tingo cyana abanchi bye ngozorande abageni abungo tarwe kasi chinka cyabo tumena nagosanga nabagaka mu nabangina bonsi batumanya manga sumuru umanya kantabona Ching'Igekero Omogusii rero iga unabotambe igona ikire sabali yano gachinseme chiga chia misesi umoncho muligereria kango chikumena na nabageni beli tukulia rero nyirabona abotambe nsemeli ya Facebook Ndizi TV News Digital na ogotonyora abokubatuka nkwana yawo kubuli na kurusia mono komenta ndo igotiga magega abega nsemeli ya YouTube una Ndizi TV News ili wanyara gosanga na gukwana amo 93 nkuru kwa Vincent Nyanja tigankwalingani wana yamase mutsanga munaye tumenya mange tesemyeke Gusii tosemanyo sobwate semya semyo mwabo aikia garina ikira nsemeye manya semeye umanya semeye wese umanya kibintu byalenga bana bakakambanje rekurigeri murubiriyo yakarato gosanga asobwamo aserieta nabonte nakyokorwa karato cyako murubiri cheo yo minto murigerirwe karamuki maise ke kya Ndizi TV igongoro kwa Nicholas Bundusi ko rumonyerero wodi kitutu noti bugitutu ya ruguru bono iga igotubwate obo umoroberio bo kworokia na kwegeria eke Gusii yeito na kieki Omogusii atebetenga otachi meino mame tacha minto tigebisora nyameino bache minto otachi meino mame tacha minto tigebisora nyameino bache minto mugaga ibona ki kare kere mware ko genda kumana kyombe mwagambire mwakoriro monogoino mwaigwanani
ng'ombe chinchiare gocoka onye moino tugukubio Umuino. Undu onye nkwairete bagaka ose bamura barakobia omoino mogochiegwa oikaji korwari simwarwete aje gokobia omoino abang'ina baiririata momago aguki chiombe mayo chisibole igo onye tumanyeti moino ngingo koirere kegeni kiane ikiara turi guchigonkonya kinga kiechi chigoiko moino takeire naende ng'enchende ng'a onye gotagete obo omonto omuoge gosomanye obosenia arigania abantu gocha asore sanga n'abantu nari oranyora obosenia sanga n'abantu ing'anga umuino kuru chiombe kuru enkeri omoino ogokobia obwire wetogie tatarabamba nabagambi tata babonderere kuwa uweka burungi magara ango wakimagara wetogie kabisa kwali adimera no yangisai Ikiro kopimero gokobi jana libiriria to kabisongo togigwa Ebi mamo bakabari kwemera bitari abasaria. Tari abasaria. Ole gomba kabisa yagisai. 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 Urutama mwana nali wasudi. Yagisai. Di goko. Yagisai. Ayo tura kwa ndeo. Kwa ngana mayabuli. Bona kije kiri kisa chiao kubuga so. Ni musanya ito rani. Ole wekabu. Magana onda tiama. Uwo nyansiye bubwasia no kiri bwari tari akasari. Nyagesai. Ubwo barabire kegima barabire n'iki cyo banyura marua banyura mabere bona bari kinguru kegima bakotera kegima. Muntago ritemba to kurwana bora ibino wanyentabaka. Andi bona batera batararagira. Bakotera. Batera bataramena. Kukora baragiria. Awatera no gwitaba ng'asa twageni. Igana kiki yarenge ng'abagani kibatarire ninje peyina ko baboria marieta tiga baragire bayigote batinde banse kuburana kotera kare bayigutire kibaga kare bayigutire uko yota ya akomoko ngazo komoko no bechinyimbo ikira akiri chinyimbo masonsora na yabangu emboriye iko amaruwengu indagira yake oke inde kwa mwaje ya rentre indagira igomba kuno bechinyimbo igomba nyaro mukonda ko nyimbo ko era ne nyimbo ko sai usaba ko rote sa marua ya amo kuno kwindagira igomba kitra indagira ne biaguru ya karo uno kwa mwa nyimbo mocha sorana sonza no kotari busa indagira kare tuora ari nyinga mono ona nyimbo buwe ga bakke nyimbo yao igapuye onyebo iriga inde bakoro sie ngeri nene mono ole nyimbo bako usuko kobiare nyimbo yae buo ndimagana ande takai akazo kunyoyine nembuli chindagira nende tene chindagira tali bosa mbere ne Amasikani nebete nyimbo yae nakebete muswati yaje kani nyimberia ne Amasikani amanene igenge kero ko nyimbo gakari ko mukiye kuri kwege tunda chikwani mugisange ya kibo naro ni ndagira tutaraga ndari nakyo kuri ko mugaka mwati ko tuwa nje nyamoko batage abarigereri mu manyete nyamoko ngo ko mugaka nyamoko ngo imbiye muri mukanya mo ande nkwana bwe yando kwana bwe ege ntongera ka mwa kwane taracho komanya gita mangana machiriri yande igo twate na nyimbo musubata kweba nyimbo asacha musubata omongina takweba nyimba se muise koya sobe zo muise koya ino moye konda ndo kwarika oyo onde na inde abantu bakoragira kigima onyanja
amana onto kunya ukona ichi nyangi kinyuomo no manyete nga nyoko biara no muntu wengenchu wa masikani otasikonde bwensi eseye kubwa nyoko biara yoko biara ga kiro Omogusii kabisa keto konyageri komagamaga ukumetinga na charwa babu chire okoire omwenche ngo charanga no nenjira ya ngo chitanga nenjira ya go cheri mo weta ya go chega njira ago na masikani ago no mo chukuro kanyaro ga chukuro kwanyora kamnyo kina kwa mugiti nyimberia usege kabu gatanganire gaikira omongina kare weta kuru muina muntu na kare muchyo nakare muchyo anye kwarenge bunore ya kwari no njanga ya masikani wakoranga kwari kwesagara kegima kwatama kuri rubiri babu korire ukire bantu basira gitaikaibere bacu kwerubiri babu ukire Wano kukwani ndaro kukuga biamona baba yokobiera biamona baba kikiru komoyu ngwari ko mukwani ngwari ko mukwani kwa mbrukani abana magana okwani yokobiera iyo ni kikiru komoyu okwani nyaroka yae okwani na yokobiera kagete kwara ko gana wana kemberera baba kemberera tui kumurigereria urigereri muswati aye nero murigereri ona inwe mwature kabisa kegorie ke igongo mukana kemberera iranaka muri gwakani maiso nyoko biara mwakanetia maiso natwarigana nere ndorero njiri kurigereraniga murigererani na muise koye nere murigererani lakini korera yaye na bakurigererani kabisa na bakurigererani korera yaye na bakurigererani inchenere ingana kiubwata onsoni niire kare nyangi yari kubwata nigwa mangana onsitane kwane tagakura mangana chinsoni chikaboro bono igokuru iko Omogusii kana nere paka muruo mo paka mo eri kwinsi kitanyo kwa mukwa baba chibarumbe katambia agenda leta nyonyo na mamunyuli nando oza koroko yakogenda ando okoiranira njira kikorera jeni nyaroga yaye nandi ba moment agenda kwaga ugutuka achire ochire Mondo yochire. Kiagara karari gochanya tubwati kende abantu ko bari gwisagara nganyarebe morose ririeta riyango kwirende manu asambiru no rubwanje ni bubulite. Omogeni yare ko bubwinka. Enene mono. Kwanza nyakobiera ka gocha, ekine kagania kenene bubi. No morega. Watwalire buo ngati. Pakobole mugwate bunore rino limoi. Wow, ni waji gogora piki kwanywera chichuba chichanga. Waera buo kare neba kwanyomire iso kare moyo enkoko buno okonyenya omogongo nere okwa iso gachire tari ayo kuri omogongo na isore omoyo mogongo kuri nyombe ruenyo muroli ire gatatu gato mugakarage onye kwanya nyengo kwanya nyengo ori omogongo isore moyo kare moyo igotori ko muhema rende igo ngakwaru agotigere megongo Onyanja. Pero abana bwata tingori. Abagaka kana. Bani mwabairire sukuru. Ntenda kubori ngana nkikara ngatero bongo una gosomiri kwanyo ikitigirio nyanja na nchora ngatero bongo obu na nkema ko watero buri mu bwa sukuru ya. Litangani bamanyite ngencho yo buri muningi. Igoto gwa. Ai maina abere ngwatero kolere. Tokungatira ko ni ogo. Tokungatira buri. Kwabere ngotusi.
Utani chingu korange. Ngote bono na harodi. None chinguru kiangere. naende no moboa mateiba no ngana koire bono riange bikana na irindo gite na maiti bikana na ningi kwa gwe gento tamanyiti omugaka igari kurangiria abantu baye kandi numo kumukiera ngatwatere igari kubarangiria batya bana bana chinguru cyako ringa kiangere chumba orokereri ena goika chinguru chikwero mbo ngadru bole nayo korora aba noroche muna bagukina noroche muno kurigi kwa bukuri noroche naro mobe okwarero mambia on usitaba korera kende oyoro mobe igokora akiri abantu baye baba banene bachikumutanga ta chikuriere megiho ono naye oja kubarangiria abana bana chinguru cyangere rero nabarangeri igabagaka bakuru baragotanga origie mboli nimbwatiringana ngo jakoraki kobatebi warangiria abaishomoke mwaikaransabu kwate abana bana aba ibana abarangeri igana umuchondo ya chingu cyanse kongerera mumuraye na iro koboko okogendereriki njinguru jakoreki na ire nyimba yo muchia aye oronga mumuroyo monene onyeri banda ari gutuka na moment ruko na itaja konga muyo omuroyo munene na moment ruko naigo mura bane bakobori babori nga mugaka takwani takori kase ntu akwana onyanja nga na mono isomoko kumusika kubwa isomoko kikwa morodiriga adirero kiki bono kia rense ya chana kiki kia isomoka kana ngonyanja kiki kiranga tata mako kolero kikwana inyabere umuga tukonyi ali ngane iri kolero yari rabense yakale yari no embona bitakire be ono mwaruro mwakire nse ngao mwatigire nse engoro umutongi ababegete mobe mwaosirwe mwachire mbare nona mangana ayo nyanja mokubugiga mokubugi lakini inu naja kubarora iki station bakubugi kigita kiranga pako chikotagarara chisani chindo kuminga bono babekane abantu barigerere nsoni kyakorire kyaburire bamwara ndabone bimwana biko batengera byebo yetinga nyane twikumba amazi tutamakuru kiero abaka hindi to batigera biko byebyo mumina minimuna makarata abaye kiri tutaidwale ngo bunduzi marieta abana kurukwa marieta abana twatigira nga gwasimuria tutaragenda amanganare Omogusii abonete kumanya amurita ngo atole gonda amangana yonsi na yengencho mono kegima una donya gukwana iga Amasikani ina yengencho mono lakini ngigekogera umuntu ogusikanya ko byari asonyomete kurwa lakini musubati yo chankaga igatagwa Amasikani manne ochiase asasa ogeta somungana twigwitio irende igabwate embweria bisete igabisete embu ko ngigeko ronde itinkwani oria oyero kwani oyo because nane oyo onene matendo ya orita kwani oyo umusubati yo nyometega no ane atatagetia kwani no ane arata ikurigirira isabiara iga no ane atatagetia isabiara arate kubwatira muno mokorenda kiki karaya nga isabiara esabe ngwesaba umukamo muro mubwatira to gwesaba maisa muri cyo senge kubosa abwatira umusacha oye na isabiara mubwatira mukamo muro nate kumbwatira kikaraya nga ni isaba tata isaba naba gisangi bayara nabamura bamwa bara ngwesabe ndigerere tiara kaze maja duwesa banesa buni kayo kwate torigere ya mugato oya akoro kuonsoni ansoni don't tegere kabisa no nyene mume ya nyasa ngore gosomo
bana banu egere baje baganya iso osibire ogure nsegetiryanda bamya gata kujikumutuba twakire ukabaganya ora ise yari gitiria wakachikuriyo yo kumutuba agakora akabura bakateba ito kugenda kinyuma maisha itutakani na ya tata bakaenda kinyuma bagakora ngati bakamutuba aina Amasikani Omogusii twakwana kurumaya ngano mu Isiraeli embu yaye no mu Isiraeli mwanchu murigeria to basa go isabye isobyara musbat ari munju omera mureka mugaka mauta ko mbori kajya kurigiriri rako akero ago isabye amukamumura asabi musacho ya musabi amanje na isabyara musamu na mwirire ndagera mesa endagera anya ko chia semesa igara ikio ari ase nega sero kare bari kuragirire gari kokobe gesero okonyoro se mwati akonyitigo muntu taringo akonyitigo obwe bange akonyetereke mesa garanye tigo na maje atereko ndagera bwe bange bwe rubi onya gachokorogaro kabeire akukarate uko adika tara ya saliri nsi tukunya gukura munyaruki munabeire rero ita umukungu oyo twanywa matu abekire bitinga ngana ndo kumuiki nyomba ngane taki ngano likire merememe nene bwana minister muna mukare ko bwana ke ngano ngabanta aba bakori meremo banyomba muguki bisongo bine ngamei ngana ara 40 rumusacha obokima mesa numusacha unyome to mukungu oya ero karari ngana akare ngamuko muntu omonene otari kurahira musacho umukungu no mukungu atwara masomo atware taso egankene no mukungu akonyomwa achikonyorera musacho uyu abana na indaru aroseri musacho ari ndagira ibine bintu bitake na akiagenda atware birogo birebire ngaki umukungu no mukungu yanga yaya kwarera gita kera uni kera geita ogosoa no mukungu wo muchokore karabu no mukungu wo muchi aya ndariye reso eboyi arosie ndagera aretero mugako nero manyite omonyo mugako yakut nero manyite sukari mugako yakora akut nero manyite kima akora akut ne chinyeni yanse wano kwa magotigero mugako emei nera gwesaba omurigerere mami kise kiakora ngati chiataka nyomba kore ne bwaje gakubotigera ari amatabikani gari kagocha ngori oganda guchiari mukanya rebe taringa gusene minga ne gavana ari ngano muchumba ari ngori oganda guchiari mukanya rebe ne riete rigocha yarebo musubati akabwate togukaga nga minister kimwachiro ne roko baendage omonu uyubuka usesenirie nke lakini karabo ntage kakere gento ga kwirende ga abarari tekegi ba kwirire musacha tari kukwana tari koiraniria abono ngeiteiyo enke gukina ne iri goikomukungu ekanye abwatie machikari Omogusii atebetenga omukungu asiko musacha igie binte bitokonya korana umusubati nari kire musacha nari kire kyangomba ri kire bono chimeidi no chire echiko kore gas nyomba echiko lete ayo nonye ne emuma yo mutongi goro nense itokorokeke mokorokeke songo ngepipiria igegoteba nga omukungu gakonyora gwanjera kurwa somo sacha asite yo na indi no ena marike ko batabere nga mwaretire nga mama fulani amarika amacheni gose emuma yo mutongi goro nense ko baroka bakungu ali mama ina ya itonsa tokorosi omukungu igonta te mama tefi ina mangana itonsa ibile ire togendrete gokora ebi mwarusiri omukungu aya gare koerera munuo mol umate gisirie ko munuo mol bundus no mate gisirie aba gikorire guchimi ikorango ekeke goso yindagira yero ekurusiriko ekuyara ero no nyine omukungu yekeragocha omono gaba gakababwate erari
Usema achara ntino no mutao akobeka. Abagake bagukira. Eriogiri ari koigwika ekera koreta manchacha komenta asa marua usekero agoteba nga indagira oikirikiri ndagira ndi gari gwikumba Eriogiri eri abagake bari gukwa no mukungu abase gutabo. Bagukira. Abeka machari. Obegete rules. Amasikani akore aina bamubole moise ko nyareba. Mtu wangu. Mwaka mwana na mata ngati. Watangeke. Moise konyare? sikunyalewe Kari ya ejeni. Ayo mura. ana ngari Mwabo makomoke sokoro yane. Nara yaro boiwa. aina alama litaro iritaria ondi majiri no nyacha ngai bakurangiri bakurira bari manyi bamanyitije monyangi okuru Bona gero mondaganya go nga baba Devi toroji nga koroji ngane gento busari ba tengo mogaka kokombi ogo nga baba Devi yani ngo bwa temu bwa tenere ngana sengenje ya Devi na kia Okora ngari nyama ki. Abe Manuel. Bona ngajora nga mama Jack Mama Tevi. Bona yara ngito sene Manuel ngakiwa no mugari ku Mama Boy. ngakiwa ni bigodi ibi Yanda Mama Boy gari mogore. mogaka gari korangiria nga kaikiro muchinge chonera abwata ari kubugiga no mururi orara nonye no nde obanga te arigani tiburungi gotaya taikaransi tiburungi Musubati obundusi. musubati nyamuko turigo chabu no morogi wo korora Waikiro muchi. nona okora kai angombeli arutora bono teiyo Nonye teyo. teyo abantu bebeke sawa ngomo akokorire naro ngori bono narabuye kweba guchiariro gorari agene birundu biri noe muntu teyo Igo no kubari kana gwajiro muchi. wachire noe no Angombeli bono eyabutora no aterabutora. noe terabutora engencho yae kuba kumanyanga ki omonyene bwengo yugo chomuga noe no yobanga nakoro komocha arigi kurigi enchera kuguchanchi mato tomotevinga koragenda kabono uchigocha ni koragenda seine onye nkwara kurangari musubati oririe tari ayo komoteo musubati onyarebe na enjere ndata kurangari bundusi muka gukoranga kwa mate rieta rie nyangiri yegetinge ngana rio komogombe kwa mate rie getinge omuka ona kurangari bundusi ritari yako ukane muka ona kurangari ay mauto osinya mu yo ona ile gere chinguru kirenga yi tabakonda kerari goramugwi kere chinguru kigora kirenga yi no tari go monari go kwaka inchenda de ko teria kene no ngendo muburi ari yese morenta imyaka osana meronge ne kare go kuligere na ne kumarange di teria ero nya kurangari mauto ta ajya kurangari konda ajya kurangari mwako mwako ay musubati nyare wontengere tamana bali go monchu muri go ntumira nase ntunda yakabire to ndo mutumokomoke usanga bangana ukona manga sumuro rwechingekero cy'umugusi toska omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero kuna bale mangaye Ekerole asumu chibuogembo nichise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale iyere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties,
changeover switches n'ebirobo byonsi goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil n'eki gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegete ni yokobekira kigali amaguta ya mko gusoba keresime ase namba enoti 52 253 5 eyemo kianda 5 inye gose enoti 52 253 2 eyemo 5 Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV ubwansu bw'Omogusii. Omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye umunchi umunanda bona otwere na sentunde ya kabiri ni maite bona nogendete ko kya asemero bili hiyo gendete ko bwatia imenya Ndizi TV kerto ntoko sangana ukwana mange kurikiri Ching'Igekero abego no Omogusii menya tekera nabagaka bagendete sobwa galime kunyara kumurika mangana alengete Gusii nabo ntoko sanga amo na woro ni maite na ikora bunka numuro tere gutaka ogoetere ekero gotengera Ndizi TV asemeri mtandao wana cheko ta uli tangana Facebook Ndizi TV News Digital nabo ko batoke nkwana yaoga buko bodi no comment rankwanchire nabo gansema ya YouTube nabo gotana buna Ndizi TV News iri bontana gusangamo naye karatagante vosemi ubwate sebuna botamba semi mwabo akiki abagaka baisaranstere asobwamo iri kunyara gusanga tuakana mwaga mungina takorangeria mugaka tamurangeria Ing'Igekero gera tuarenge gukana mungino takorangeria teriyago osane torangeria munginoria erieteriri riegetinge kwa mwate buna mura bundusi Igore ndi gatari gukwema na ndi tuikoba ngabona machikari bwatebe tibono tuikonya uzigo lakini mwate kwa mwete rieta buna mura nkwa mwete rieta riegetinge rieta riegeroza kumuruka mura riegetinge nekere bintu bya kongire ari guga igagutiga ai mura na gukani nekero kumuraga igagutiga ne rieta riengenyi ekera mangana akongire benga usemo tako kurugoro kabenga njikira ho no mugaka yayo munone mura nkugwari kuru mutigo usurwari rigare gesero ngakiwa no mugaka rero kari kogenda guciga iga tori go tuikanga bye yayo gose omungo yo kwendo munone mura na arwarite nere go kweya kumurigiria makogo cia boy nari kwari kumurangi no mugaka tari kurangiri mwana erietari yaye ngakiringa nyamuko bundusi igaro ko kurangiri ayo mwa mumurone ekara guca gukurangiri erietari yawo gwakoriro ga mangana ina makongo ngoro kurangiri ya ichoni no nyoko uri okuyibore ta go kurangiri unyanja na bwate erietari aso munanje wono elia bo mame nguru kugwako babonye moya alenga kwana nga gwako nonye ngiri nara okoro sensei abu go yaera gago chanji mago togi ngatiga wakon na eno kabwate elia ihokutika erieta itari gwatu iga ya Amasikani igo igakwebereri bakunyura sobo ngaki gose ukiri gukikina kogombiri iria bonya korume to gutiga ngaki gwa batanga baba nankana baba gakana tari gukana bose ubekire riete na hende eso seri sango ukurangira ni uku kukworo kikware ngambantu kibara umanye kiukwa ko ngo mondo wata mumurone ngwachi na akire tata mo wa muhabo bwaire kai agokoronga ojo nya gwa ikarasa na boko igunga mbandu kibagara taki bandu kibara no choronkanie ngwana no ena asibare ngabagukura bakorangiria marita ino yo mito nyamuka kwanire nga mumurone gwikira muchukuru gwikira muibu gwikira bono no ene kini chikwarenga gwingambo ino ego kore toko mocha igo bagoteba nga no eko goseire ayeira nasi
Igo bono bagwansira igoro arira nansi. No mukungu gare ngo gwikenyo. No mwana gare ngo gwikenyo. Intuntu atomu obonjoro unchera iganga minyoka sensigara senke biriti usenki toriko bolinga nini. Usanga tata nante biek. Ano koira na konyorire otabiso na ikanjera na nyora so ande so untuma. Omo wako yu igure ngano muntu akara ngoto. Na hade kende nge yakobori bunga inki. Manyire nga na tu. Uno como yore sama goso. Aboyo, taboyo, awu mwachire kom. Omwana orendu nekenyoro. Omwana okini kunekenyoro. No mukungu no gwekenyoro. Kaga sinya pipi ekenyoro kegocha. Abekwa. Akoriwe pagata nga baga kinkuiro na. Na baga kambare gucho parabu bago karanga. Banywe binyuso byabo. Nebirangesa byabo. Bago kora lingana. Baruwo gochika baru ena ngomba gochikuo buna barateba bagaka. Na kiki ga garaki. Kandi buna bari ko natego bakuri nende ko ariko barangirira nga kimwa kuana mangana mbari ku. Naro to ko mo kiki nungo chiko basusurange mwate bimokana. Bari bakare na ko gochona ayobe kwa. Ayo susuru. Nkeke bano kwa. Nense ye mwa tiringire na magora make. Wano ko anda ngara kwa roji ko banache nkwana. Ni ngoko banache mwana musini. Saba ko roji ko banache nkwana. None buto ya bano etange ne shwan. Ha. Mongo to ucha. Ngada ngagenda muchiko tomu, agendo chiko to, agendo isa chiko gotongia. Ochio. Turagenda tamengo gotere na turi ko barabana bao namba 5 gwato semba no 1 2 3 4 5 6. Bare ko kwanu, tari oko baraguo. Bantu bao turi ko bakwana asenkole chike kukanyi. Turi ko nga to nywera bamuraba ongole. Turi ko kwana. Bantu bao Ari na matunda ao. Ari na makwao, makoko. Ikiano tiko bakwano. Nundo mwenye ibero. Mwenye ibero. Amaya abana bao banyorire. Asoke ne kiriya. Asoke no kubanyuko. Iga abana bao kware ko bakwano. Asabo. Emyaka yabo birwanjira bakwano asabo. Uno borera magera taraba mbai kukwano. Myaka yare wa. ukwa ni batana babe. Bari ko ba. Bana mbali ko ba. Twara abakungu abange nga kibando bali ko ba. Ebare ko bori ngaki ebisese. Bisese ngiki. Kumbu yaba. Iko. Asikuarunga. Tani no nyokora ko bori nga. Kera mensiambi yare. Wari rende. Bakiwatika ba. Ni ombambu ya kwa batigambi ya bare. Choni onembiya. Wana goteta kiri. Why those people got trust in care ya waswatu banyomira semiji okanyoro so no muswatu cyo gukwani ngina byararia. Umana ki choni onembiya. Abuna barero. Abuna batantanire. Nkiyeberege ko umwaringe okana kubara umuntu. Abantu babaruna inde bukwerende inde mwago mubisa gweta ubarusyo. Abantu batakira abantu nabo bakogi abantu nabwegesa. Bantu mbari ko batakiri bamanye obubisi bwegesa kya. Abantu bakorukwe ibirachwa kibyukwana ninde biyome. None nambe yekero ko yekwana abo monda ko manyanga. Oyo osengo kora uchoro iboro osengo chaka. Nabo omobe ara teneni oro iboro. Omobe aitoro iboro rukwanya areka yuguchiko. Mbakane tenga bana bao to baira ko baira sama sango. Bana bao. None kina yuka umwana wote ni gwari.
mbaya kwa kara kuburi ngamburi kende gyose kaja tutumie mwana ona Sebe kende gyose bwatengo yakunge gaturo mwana ona situri tukwani kurwaza kiama tene na ya iki abagaka bari bagusoma mukuru mwana yana akoroko mocha igaro tanga aimburi kisiba geruta gitenga gicingana kicha tuiru mwana ona sirika uzabana ba bana ba muntu mbale kuirwa se turete batete ya tuletie abantu bari kuirwa na bagaka bakongire kiagera umugakere bono gusoma no ukorire uruigurere no muita mangana ari ko yarera maiga uletine kine kenene iyo tene moda nga kot turati ko so sense me yo kubata ni amalieta bona umuntu elieta are koegwa kubata ndire ne chimbo cy'umuntu yara kikoba elieta itangani taria yo koegwa na yo gochora kengwerere kiria musamba mwayori nero gochora nakiago chora tamanya gukwana omwana ogwasimulibwa igemine tu mwana oya gwasimura olera orute bigoro uitera amaji ugeta manganaje bono nyo mwana otokire erieteri nari mware ko marenta omwana oli okolera abangina wairiria atire nari eriri akorire mogo kwana bigoro tari koruta magoko tari koruta tari kolera tari wasimora tari okora ken okani umwana bagokane lieta nkiegi gekumwirira mpaka kane nani kyamwete paka uitabe lieta gete so kana lieta gete sokoro chisokoro cyaro witaba sokoro cyakane goita baka ukwere ndibuna kubukazo kakwanza kurute ibigoro kabisa kakoseka itera amanje bibiri atone bibiri ukwere ya mwana bwanjiri na marieta nara ari gocha ebiro eteku otakirwa ebiro egeku otakirwa nikindi otakirwa ngakine ngairiko oyo no uri gukwirwa nalira abana tokaruka onyanja agakwa tokaruka makoli agakwa tokaruka mauto kisokore sia twangire fono yakoro kunonyenya ngao yakoro kubasweti yakoro kukuto yakoro kumbera yakoro kunyakusungire yakoro kundie yani rieta no uri kitsinderi sokuri nyawa itayo asenderi yaga nke haya no ruiboro ndole rware kubwatwa gokogenda se abaturi unaba abakora abo arenge wate nkwanya wanate ngwaki munabona muswetongoge omo getutu no mu machoge no munyari ba kata ko kuswetongo no musama orere no musweta bwengo eba jeta bagate bunga olina jeta gaitengo yanda ri musweta moche korana abana akanyoro bodi ningoite engo ayi ntoje kunyaga ndete kona kwana ngure igoro ya musweta okine kinderi kya musweta bono nye kwanyorete egwaki rusana uko yasimoli ogwachi ngotenye kwale kwanyoregwa ogwachi ni tingiti joro sana chibasweti ere ogwachi bakonya simoli erinde bakana bora rukuma ebasweti nende ritarinde ebasweti ngyo konya simoli egakwabera njago wono wiko oya simoli nande mowo jakonyorana tego kolera bubi igogo ikando ku mwana
Rieta riegento kari nanyora. Abo muruka baswiti usomuruke mankone. abande baruku rioba auko unga kanyore rioba Nanyore rioba. nande tata kanyore Kanyore rio bombo. asomo gusio moriri iganda ya bono moriri ogotamanya erioba no obo nyasaye Kiwa no nyasaye. bugoika Undus nyasaye no borabu Rioba ne Engoro no borabu. Engoro no borabu. Omogusii yangote Omogusii etini eite nyamumbo yo Omogusii yakabaye Esabaye ite. esabaye esabaye igotware kworokereri gw'abakuru nga nyasaye gakororekana ase mwanya bantu Omogusii wetere mbura kwarora nyasaye wetere ribaso kwarora ngo Nyasaye. wetere rioba kwarora ngo Nyasaye. bono ribago Omogusii oyo ariko andagusa atebe ngoro naye gwanjije igeno ni mume togosoma otanga musa gere bayo ata nyasaye garo jige tugike baraki ego tuke okomoro. agatanta nabwara natanta bono tuchiche marieta tari kurugusa muna wone riete nguru kunyamoko nyamoko nege kukia Igota libobe kwanza komera ne rio. simbo teribo Undus na gyomaite. Rioba kuumera na gusobu. muna je nindi tagete riamboli Uno bonda. Uno bonda kwa. Omogusii kero omonyorane ne rio boko gunse obekeri runse buchanji me gojigu tabi ngomo ne non Moi bodi osorore. onye ne chingena ngene kwanya saka Omogusii atanga ugochituna Kiyo chibeke nyongo. ono buya bwagocheire Ano tiko mwanza. ando chikongwasa wako basedi Mugaka yo mai gante tina go konyo mai gente kyo wanta kanto mwanza. uto ino yo tanta ine ne bire abuna barakudi baragatebi binteka na magera abo ikot ne chindaga kobo uyu no yonyoriru no muchando uyu Umuchandoki. umuntu nabagucha onyore chingene ngene chiomete nse butuko Inse? chirabete se handi jinsa no kuchiro chikuruma basi ichigo ne chingene okonyo chibumbete chirabete se chingene ngene maite no mwana bwirioba bona karo gwa chinyorire ucha kobo muntu manyete karo gwa chinyora turi kogenda nyombe ndo chigoteba ngana nyore bintu ga igo kwire no genda mwaurare nonye mwawe karo kogenda turi gotebia undenga na nyorire gento sika igo kogenda urare lakini naende kara mabere aro karo kwa binyorire yokoreta mabere usibo biciarire ibintu biri kimwe kokonyora njiko ganyeto Onyo chingana ngani chichirenze. Ha bera ya ngombe. ubiciarire ende bone karo kwa binyora kwa biciarire bono no goja kuyarigania uchiurigie ibintu goja gukorerana okorerana ibintu biagaro biseri ingenjo ibintu biri bono ni gisukuru cia koretera gisukuru cia utara ibintu biabo na jigo koretera ibintu biri omanyete soma Biblia ise somengo oranga tinya sari korukira abantu ba Ekero kwanyora rio. chinkoma Ekero kwanyora rioba. Wajire kuro ku mwana rioba. Igona ndo churi umuri nainde. Ngikiaro kwa sonso. oto no boliri bwaye nakige tukworokerera miganga abantu bamanye igamarieta aya Ige riobe no rigetia. mono ringa no anda ya mono ane kole ne chimu Bonda kula renje. anda ya mono wali to Chingana ngani no sitagete. mono kaijire Uno bonda. igo togendere na marieta aya umuna wona marieta na arare korentu weterege muti mune nyamare amini kwende yache Enyama. inyama Nyama. goikeru kwa bantu techikoirorera ko Mwana ru covid. muna aro kuno nyama iya no nyama o no nyama lakini Koika. goika Elino koko. abo Omogusii egene teiko origererie nyamoko eri nkuru eri ne nyamoko yachete mwaka ligacho no bade ligacho erimo
Ligacho makomi atano atatu 1892 yangu ane bisongo nalio right nalio ngote naende gesongo repros nalio nyamoko ya akaraki 1992 1892 mwaka wa 1892 mwata nakagira no yo 1992 bana kumiri sana 1892 nade kwana ko mwana ko wenya moko ego itaba nto buna yite ikagenderani iko kuruoro kugo kwana ko nyanget kwana ko ni osenyangweso enyangweso yana woja muneri arwete mata 1932 baza kwa nyangweso ndo bamanyete nyangweso mbaya baza nyangweso bange babo ino 1918 baba India baba machoni kisegi chenye kisao numari kisao sawa segio sawa 1893 wana marieta narare kurukwa arukwa kubwatukana n'ebintu byakorekire elinde gente kinge cha kirurira nona abo kugumuindi Dino 7 zabo songa ingi muindi akalaka ngana liya abayindi bake watrabo mwancho mulikire bona sengi chijinsa ne biro nganchire to butoro murobere bweli tukuri maiti ko gande to kotononta na wansa mono kolende tukuri gati ya malietaya kwa gule muindi liya abayindi baze bosonga wa muindi bakanyorwa 1915 watrabo mwancho mulikire liya tumenanga kera somuro Ching'Igekero Omogusii tena ngoro kwa Vincent onyacha omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye Ndizi TV obwenso bw'Omogusii nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkor bw'Ogusii neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Skania TV yao na boigo